Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ulumi wal a'mal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul jalal wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul aqwali wal af'ali wal ahwal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala kulli hal wa fi kulli hal wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi ahli sidqi wal kamal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sa'adatul qurama masyaikhunal a'izza wa ulama'ana al-ajilla wa bimuqaddimah murabbi hadzal ma'had al-fattah Sayyidil Akh Gus Hajar Sayuti beserta seluruh keluarga yang saya takzimi, para pengasuh pesantren, para alim ulama yang sama-sama dimuliakan Allah, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, Bapak Sekda Kabupaten Sarolangun beserta seluruh pejabat pemerintahan daerah Kabupaten Sarolangun yang hadir, yang saya hormati Bapak Sekcam dan seluruh forum pimpinan kecamatan, Bapak Kepala Desa beserta perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat. Yang saya hormati segenap pengurus pesantren, majelis asatid yang dalam bahasa kita disebut guru. Sekedar mengingatkan teman-teman guru, panjenengan semua adalah teladan bagi para murid, contoh bagi para santri. Apapun yang dilakukan oleh guru itu akan digugu dan ditiru oleh murid-muridnya. Perilaku baik dari guru akan dicontoh baik pula oleh murid-muridnya. Perilaku buruk dari guru pun akan dicontoh buruk pula oleh murid-muridnya. Para wali santri, Bapak Ibu yang saya hormati, khusus anak-anak sekalian, santri putra dan santri putri yang saya cintai, saya banggakan. Mohon maaf, saya pakai istilah santri putra dan santri putri gitu aja, karena memang sementara orang ada yang mengistilahkan dengan santriwan dan santriwati. Yang putra disebut santriwan, yang putri disebut santriwati. Saya kok kurang setuju, karena saya berpikir, lawang santri putri kok diwati. Diwati itu kan dijima.
meteng kabeh. Ya santri putra, santri putri ngono ae lho. Orang sekarang itu banyak yang salah kaprah. Wan yang diletakkan di akhir kata itu salah satu artinya kan yang mempunyai. Kayak hartawan itu artinya yang mempunyai harta. Mbah ora nyaut tok. Wis umek kaya pasar riwak. Ayo to aku dirungokno. Nggih monggo. Wan yang diletakkan di akhir kata dalam bahasa Indonesia itu salah satu artinya kan yang mempunyai. Hartawan itu artinya yang mempunyai harta. Wartawan itu artinya yang mempunyai warta. Ilmuwan artinya yang mempunyai ilmu. Lah kalau santriwan itu berarti yang mempunyai santri. Ya Gus Hajar ini santriwan, dudu coro-coro kae. Lah yang susah itu kalau Taiwan, berarti yang mempunyai lho gak ya loro kabeh. Makanya kalau aku setuju santri putra, santri putri nae, ndak usah kemenyek santriwan, santriwati kayak apa. Loh ini perlu dijelaskan. Semuanya anak-anak yang saya cintai, saya banggakan, saya doakan mudah-mudahan menjadi generasi yang solihin, solihat, mempunyai ilmu yang manfaat, mempunyai iman yang kuat, berakhlakul karimah dengan hebat, bermanfaat untuk keluarga, agama, dan masyarakat, yang pada akhirnya bisa menyelamatkan orang tua dan keluarga serta masyarakatnya dunia akhirat. Nah itu khususnya yang baru lulus dari semua tingkatan MTS, MA maupun SMK. Tolong anak-anak perhatikan, jangan pernah punya anggapan kalau kalian sudah lulus. Tapi kalian harus beranggapan baru lulus. Halo. Loh, kalau aku halo tuh kamu hai gitu loh. Biar mesra gitu loh. Kalau aku hai kamu halo. Coba halo. Hai. Halo, hai. Hai, halo. Lek aku halo sampean hai halo. Nek aku hai halo sampean halo hai. Coba halo. Hai. Halo hai. Hai halo. Halo hai hai halo hai. Loh ini asah otak. Aku tuh kepingin agar kalian menjadi generasi yang cerdas. Coba tirukan saya, ini asah otak. Kepala diurut, kelapa diparut. Saya ulang, kepala diurut, kelapa diparut. Baca 5 kali berulang-ulang sing cepet. Yuk, kepala. Terus. Ya terus. Alah, kepala diparut. Oke, maka sekali lagi saya ulang anak-anak, jangan pernah punya anggapan kalau kalian sudah lulus, tapi harus beranggapan bahwa kalian baru lulus. Karena sudah lulus dengan baru lulus itu beda banget. Kalau sudah lulus itu ya sudah lulus, tapi kalau baru lulus itu baru lulus. Maka sudah lulus dengan baru lulus itu berbeda. Oh sing kene gak ngrungokne ngomong-ngomong dhewe. Aku dirasani kok gak padha karo fotone ngono to. Lah fotone welek ngono digawe karikatur kok. Iki Gus Hajar ki nakalan. Golek digawe foto asline kuwatir kalah saingan deh. Ya nek gantenge ganteng sampean Gus, tapi nek larisnya jelas laris aku.
Wong kene undangane tekan Hong Kong, Taiwan, Jepang, Korea. Makanya aku ngerti digawe karikatur model ngono. Nek ndak apa-apa Kang Gus Dur digawe karikatur ya tambah lawaris kok. Ibu, kalau sudah lulus namanya sudah. Ya merasa udah cukup, ndak butuh tambahan lagi. Sudah. Tapi kalau baru lulus, apa wong baru masih butuh tambahan sebanyak-banyaknya. Maka Bapak Ibu para wali, munggah pangkatmu saya dadi wali. Jangan punya anggapan kalau anak-anak penjenengan sudah lulus. Tapi anggaplah kalau anak penjenengan baru lulus. Beda loh Ibu. Kalau sudah lulus, anakku wis lulus aliyah. Wis lulus itu berarti cukup, ndak butuh tambahan lagi. Wong wis anakku wis lulus aliyah. Ngenteni apa? Wis ana sing nakokno kok. Soale wis lulus. Lah nek meskipun ada yang minta ana sing nakokke. Lah nek jawabane sepuntene wong anak kula nembe lulus aliyah, dereng saged napa-napa, tasik butuh sekolah meleh, tasik perlu ngaji meleh, wong nembe lulus aliyah, dereng saged napa-napa, wong dereng saged sisi. Ngono. Padha karo niki lho. Saman milih ndi? Halo. Hai kok halo. Lagi sakmono wis lali. Sampean pilih mana? Rungokno. Duwe duit sampun gadah duit 5 juta karo nembe gadah 100 juta. Pilih ndi? Hah? Sampun 5 juta kali nembe 100 juta. Pilih ndi? Kedonyan kabeh. Lah nek sampun 5 juta, oh duit kula sampun 5 juta, sampun kathah sanget, wis gak butuh tambahan maneh, wis rumangsa akeh. Tapi nek napa wong nembe 100 juta, ada harapan tambah dan tambah lagi. Nah, Bapak Ibu, masalah anak juga begitu. Berat tidaknya sampeyan ngeramut anak, mendidik anak, gula wentah anak, itu tergantung anggapan sampeyan ke anak. Tolong perhatikan, bagaimana anggapan sampeyan ke anak itu menentukan sulit tidaknya mendidik anak, berat tidaknya membiayai pendidikan anak. Sampeyan gadah anak sampun kalih karo duwe anak nembe 14. Lho itu ramutane lebih ringan nembe 14. Lho iya. Iki malah ana sing ngandum departemen perbadokan barang ini. Stop. Woi, sampun mboten usah andum jajan riyen, mangke mawon. Lah niki lek andum jajan lak ra kober ngaji kula. Ngaji napa jajan? Jajan napa ngaji? Lah nek ngaji jajane stop. Mah aku nek di RK. Oh nggih, monggo. Nggih, monggo. Terusno mboten niki ngajine. Lah nek terus jajane stop. Pokoke kapan ana antum jajan maneh wis gak usah ngaji aku. Apa ngaji kok bareng karo mangan. Tak baleni. Sampeyan gadah anak sampun kalih karo gadah anak nembe 14. Iku ramutane enteng nembe 14. Anak kula sampun kalih, sampun berat, sampun kula sampun telas biaya kathah, kula sampun entek-entekan pun sampun rumangsa kaboten. Tapi lek napa wong anak kula nembe 14. Tambah 2 lusin maneh lho sik sanggup. Ini yang pertama.
Ibu bapak jamaah yang saya hormati rahimakumullah, saya tadi di awal kepingin agar anak-anak kita itu menjadi generasi yang cerdas. Mbah ra direken kok. Ojo sampai dadi wong bodoh. Dalam bahasa Bojonegoro dan Tuban, goblok. Nek Demak kan rondo alus bodoh. Tapi goblok ya eneng padha ae. Wong goblok itu sapa? Orang goblok itu bukan ke orang yang ndak bisa baca, ndak bisa nulis. Orang bodoh itu bukannya orang yang ndak bisa membaca, ndak bisa menulis. Ndak. Orang ndak bisa baca itu jangan kesusu dibilang goblok. Ya ndak bisa baca gitu aja. Orang ndak bisa nulis, jangan buru-buru dikatakan kalau dia goblok. Ya ndak bisa nulis gitu aja. Oke, kalau mungkin dia bodoh, bodoh dalam hal membaca, bodoh dalam hal menulis. Lah wong bodoh itu sapa? Orang bodoh itu siapa? Wong bodoh itu wong sing nek milih keliru terus. Nek milih lu keliru, salah dalam menentukan pilihan. Itu orang bodoh. Bukannya orang yang tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Buktinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak bisa membaca. Rasulullah tidak bisa menulis. Al-ummi, tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Tapi Rasulullah dapat julukan fatonah, artinya cerdas. Padahal gak iso maca, gak iso nulis, tapi dapat titel cerdas, fatona. Lah sampean nulise eret cawepet, macane ngewes ewek. Tapi kok gak dapat gelar fatona, kok gak dapat gelar cerdas. Kenapa? Karena nek milih keliru terus. Bapak Ibu misalnya sama dihadapkan pada dua pilihan. Waktu sholat zuhur udah hampir habis jam 3. Terus dicegat uang, dikei duit 500.000. Pilih sholat zuhure apa pilih 500.000? Kita bodoh itu karena apa? Karena kita kalau menentukan pilihan salah terus. Dalam memilih itu salah terus. Hidup ini pilihan, Bapak Ibu, anak-anak sekalian. Hidup ini adalah sebuah pilihan. Kita disuruh untuk memilih antara yang baik dengan yang jelek. Kita disuruh untuk memilih antara yang benar dengan yang salah. Kita disuruh memilih antara yang menyelamatkan dengan yang mencelakakan. Terserah sampean pilih yang mana. Saya ulang, hidup ini pilihan. Anda mau pilih mana? Ketentuan di tangan Anda lah. Dalam menghadapi pilihan hidup itu manusia terbagi menjadi 3. Ono wong sing goblok, ono wong sing cerdas, ono wong sing geragas. Lho iya, dadi wong urip iki ngadepi pilihan ono 3. Ono wong sing goblok, ono wong sing cerdas, ono wong sing geragas. Sama santri itu juga ada 3 macam anak-anak. Dengarkan, ada santri biasa, ya santri ya biasa, waya ngaji-ngaji, waya sekolah-sekolah, waya sholat-sholat, yaitu namanya santri biasa. 2, ada santri yang luar biasa, hebat, punya kelebihan. 3, ada santri yang biasa di luar. Waya pelajaran ning kelas yo ning jaba. Wayang ngaji yo di luar terus pokoknya. Sampai disuruh ngapalin yo di luar kepala, ora ono sing mlebu blas. Diomongin kayak gini ya di luar, nggak dengerin wong. Masuk telinga kanan, keluar telinga kanan. Keluar telinga kiri mending saya nyerobot. Iki mendal. Berarti masuk telinga kanan mendal balik neh.
Ini namanya santri yang biasa di luar. Lah manusia dalam menghadapi pilihan hidup ini terbagi tiga. Satu wong goblok, loro wong cerdas, telu wong geragas. Sing selamat mek situ sapa? Wong sing cerdas. Wong goblok cilaka. Wong geragas kebaujuk terus uripe, nyonyor terus. Ayo saiki sampean tak didono bedane antara wong goblok, wong cerdas karo wong geragas. Jawab nggih. Aku pengen roh sampean ki termasuk kelompok sing goblok, apa kelompok sing cerdas, apa kelompok sing geragas? Jawab apa kabeh. Sing ora jawab tak dongakno gusine abuh. Pengen roh aku tes-tesane. Sampean, halo. Misalnya dihadapkan pada dua pilihan. Dikei hadiah dua macam, sampean disuruh memilih. Sing siji wadahe koper. Hadiahe. Siji hadiahe adahe plastik kresek. Siji adahe koper, siji adahe tas kresek. Ayo, sampean pilih sing ndi? Koper lah aku jenenge wong geragas. Langsung milih koper itu namanya wong geragas. Lek wong cerdas, ora langsung dipilih, dibuka dhisik isine apa. Itu orang cerdas. Nah, koper nek isine gethuk mambu ayo. Nek kresek nek isine dhuwit. Nek ora milih, lah iku wong goblok. Milih karo geragas, langsung milih koper, geragas. Nek cerdas ndak langsung dipilih, dibuka dulu isinya apa. Betul? Berarti kelompok tiga orang ini goblok, cerdas, geragas, niki kelompok cerdas itu yang paling sedikit. Buktinya sakmene akeh yang geragas kabeh. Donya iki kapan dicekel wong cerdas, apik bener. Tapi donya kadek dicekel wong goblok, hancur. Apalagi donya dicekel wong geragas. Telas. Makanya ayo kita didik anak-anak kita agar menjadi anak-anak yang cerdas. Cerdas kuwi cerdas. Anak-anak yang solih. Ibu bapak, tolong pertanyaan kedua dijawab. Wong nonggone forum pendidikan, lembaga pendidikan iki harus melatih kecerdasan. Mosok ngaji nonggone lembaga pendidikan kok nerangno ceketer-ceketer. Aku pengen roh ngelatih kecerdasannya sampean. Ayo toh, dijak serius kok. Rungokno. Sampean milih ndi? Punya anak pinter tapi gak bener. Karo punya anak bener tapi gak pinter. Pilih ndi? Ndak milih karo golput berarti. Nek gak milih karo ku ya goblok nek. Berarti anakmu ya gak pinter, ya gak bener, ya gak bener, ya gak pinter. Saya ulang, kapan ndak dijawab sampai masuk waktu Jumatan tak takokke terus. Jarno gak ngaji gak ya wis. Sampean pilih ndi? Duwe anak pinter tapi gak bener, karo duwe anak bener tapi gak pinter. Pilih ndi? Bener tapi pinter. Pinter tapi bener. Itulah pilihan tepat, pilihan cerdas. Saestu Bapak Ibu, anak iku isok dadi anak yo pinter, yo bener, yo bener, yo pinter. Tapi duwe anak model ngono iku wong tuane gak koyok sampean. Nah, njaluk menangi dhewe kok, masih aku gak yo iso njaluk menangi dhewe. Oke. Saya yakin setiap orang tua itu kepingin punya anak yang pinter. Cita-cita orang tua itu anaknya pinter. Nggak ada orang tua yang kepingin anaknya bodoh. Nggak ono.
Pasti kepingin anaknya pinter. Ndak ada orang tua yang kepingin anaknya bodoh itu, ndak ada. Ndak atik. Ndak atik. Harus lebih pinter daripada orang tuanya. Nggak ono kok wong tua ditakoni, "Mas, anakmu gak diteruske sekolahnya, Mas?" Gak diteruske, malah pinter nyaingi bapaknya. Nah, aku lah kalah pinter karo anak. Ndak ada. Ndak kate. Malah justru rata-rata bapak itu kalau ngomong sama temennya, goblok ya wis bapake, sing penting anake pinter senajan bapake goblok. Rata-rata gitu. Bodoh ya wis bapake, pokok anake. Bapak sampean lah biasa ngoten nggih? Nggih, soalnya sampean yo goblok tenan. Ora usah kathek mangkel. Ayo sakmene akeh sing rumangsa pinter ngacung, pengen roh prejengane aku. Ngacung, tak tes langsung. Uang ini kathek rumangsa pinter itu malah menandakan kalau dia orang goblok. Baleni tak baleni pengumuman. Uang ini kathek rumangsa awake pinter itu menandakan kalau dirinya goblok. Meskipun jubahe klengsreh lemah. Serbane dawa. Wis titele mbok al-mukarram mbok almarhum. Katik rumangsa pinter itu menandakan kalau dia goblok. Orang pinter itu selamanya tidak pernah merasa dirinya pinter. Dia merasa bodoh terus. Karena merasa bodoh, kepingin tambah. Aku ki gak iso apa-apa, aku ki masih bodoh. Kepingin nambah. Nah, nek wong rumangsa wis pinter, aku wis pinter. Orang lain semuanya kecil. Apa itu? Bisa apa dia? Ndak bisa apa-apa. Itu apa itu? Ngono mesti ngremehno wong liya. Karena dia sudah merasa pinter, gak kepengin nambah maneh. Matiku tuh semakin goblok dia. Makanya tolong Bapak, lek sampean diloke wong goblok, ojo tersinggung. Ancen sampean yo goblok tenan. Jadi biar ini menjadi cambuk penyemangat. Iya, awak dhewe iki goblok, harus nambah. Itu kunci kesuksesan. Satu seperti itu. Kowe nyawang mrene, lihat apa tuh? Lihat apa? Lihat aku dong. Ngapain pakai noleh-noleh ke sana? Hah? Ana wong tekone kari ya wis, gak usah direken. Tak dongane langsung iki engko. Maka saya ulang, ini waktunya Jumat. Setiap aku ndak usah kakek dalil, Bu. Tak kasih pengertian aja. Aku paling ndak seneng ngaji didik dalil. Qala ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora dunung lakone. Sing diceritakno ya ora dunung. Lah akeh to sing model ngono iku. Pamer dalil tok ora iso ngekeki pengertian. Kalau saya lebih cenderung ke arah pengertian. Makanya yang sudah sering dengar ceramah saya kan jarang saya keluarkan dalil Arab. Pertimbangan saya dua. Kenapa enggak banyak pakai dalil Arab? Satu pertimbangannya, sing diomongi bangsa ngene iki. Nanti was didalile mating-mating ya ora dunung. Pertimbangan kedua, aku dhewe ya gak pati apal. Ngono dadi kan ngono lho. Wes rungokno. Setiap orang tua pasti punya cita-cita anaknya lebih pinter daripada dirinya. Bapak ibu ijazah hanya SDTT, SD tidak tamat. Anak atau bapak ijazah, ibu ijazah cuman M1, MI loh. Anak harus sarjana. Lek perlu titele sing matoh. SPD sibuk polahe dhewe. SAG sarjana alam gaib. Sarjana angel garwa. Sarjana angel gawean. Wis mbolah sak karepmu. Wah, bapak ibu sekolah mengono anak harus sarjana, titele sing dawa. Renteng-renteng ngarep dhewe prof, mbuh profesor, mbuh provokator. Prof, DRS, DRIR, jenenge dawa, Maruta Klapa, Nata Bata 5, Mangku Randa Uda tanpa busana.
cetha welo-welo ngisor rombo dhuwur sak klopo-klopo mburi si ana SHMHI SHI MPDI MHUM MM SMS terakhir SH mburi dhewe BH saking dawane titel. Misalnya bapak profesi kok cuma TNI AD Tani Angkatan Doran, anak harus Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara, Polisi. Itu cita-cita. Bapak kok mek dadi RT singkatane rugi terus. Nggak rugi terus gimana, wong kerjaane akeh tapi bayarane ora bejaji. Anak harus minimal kepala desa, camat, sekcam, sekda nanti wonge minggat wisan. Belenek aku ngene. Lah wong gubernur lah aku pengajian ngenteni sak bare sak rampunge. Lagi sekdae pelencing mulai. Ora usah diundang meneh Gus model ngene. Aku ngaji nondi wis ngene iki gayaku. Bupati aku ngaji ku nunggoni sampai bar, sampai dijak nginep nang omahe, mulai disangoni. Loh rata-rata di setiap tempat saya seperti itu, Kapolda, wis biasa nek karo saya. Makanya aku ngomong ning ngarepe pejabat iki, belas ora wedi aku. Ya pejabat ceketer-ceketer bisa ngene enteng. Halo. Nah gitu, semangat. Nggak apa-apa Gus, masih wonge titik karo wonge akeh, kalau saya ngaji sama saja. Nggak pernah saya beda-bedakan. Meskipun saya biasa ngaji jamaahnya puluhan ribu biasa, ngaji jamaahnya hanya puluhan ekor kayak gini juga biasa. Biasa, nggak usah tak beda-bedakan kalau saya. Kan kadang-kadang ada tau kalau ngaji tingkat jamaahnya sedikit terus ngaji ini titik aja, nggak usah akeh-akeh. Wah, itu wong mek sekedar apa itu jaim, jaga imet. Kalau saya ndak, wis podo ae, ndak usah kadek dibeda-bedakan. Meskipun awak nemen payahe, tapi petuk sampean-sampean dadi tombo. Subhanallah, saya itu bahagia banget loh Ibu ketemu jenengan, bapak-bapak. Saya itu ndak merasa kalau berada di luar Jawa. Rasanya koyo ngaji non Demak ngono ae. Iya bener rasanya kayak ngaji di kampung sebelah. Jujur, saya ndak merasa kalau saya ini nyebrang lautan. Soalnya aku numpak pesawat. Ora rumangsa nek nang Sumatera wis kaya nang gone Jawa. Lah piye wong petuk wong burek-burek model ngene iki. Kan padha bureke to kita ini. Gak pas piye wong kenyataane ya. Nek petuk wong Demak, wong Kudus, wong Purwodadi, Lamongan, Tuban, Bojonegoro wis padha. Padha-padha. Wes, tekan ndi mau? Cita-citanya harus seperti itu Bapak. Bapak cuman jadi ini, anak harus lebih tinggi, lebih tinggi, lebih tinggi. Itu cita-cita dari setiap orang tua. Bahkan saelek-elek uang kepingin anak api. Oke, sekarang perhatikan. Kalau sampean kepingin punya anak pinter, saya punya resep jitu angger sampean lakoni, insya Allah anak sampean pinter. Sekedar pinter loh ya. Gimana supaya dua anak pinter? Resepnya cuman satu. Sekolah no anakmu. Lah umumnya nek di sekolah no kok pinter. Jangan khawatir Pak, kalau urusan sekolah sekarang nelecek. Mulai tingkat paling rendah sampai tingkat paling tinggi, sekolah di mana-mana. Banyak sekolahan, banyak fakultas perguruan tinggi, banyak guru, banyak dosen, banyak buku, banyak internet, banyak komputer. Malah anak-anak sekarang tuh nggak seneng jadi santrinya ustadz, nggak mau jadi santrinya Mbah Yai, dia seneng jadi santrinya Mbah Google radhiyallahu anhu. Lo emang iya kok. Ayo coba saiki aku takon jawaben, anak sampean akendi nek nyekeli tasbih karo nyekeli HP. Nurun ibuke. Lah ini loh Bapak Ibu, coba
Kalau anak dulu itu kecil-kecil udah dilatih pegang tasbih. Saya sendiri itu ingat betul sampai sekarang. Dulu waktu saya masih kecil, ketika bapak saya itu ngajar ngaji, saya dipangku. Ya mulang ngaji, yo jurumiyah, yo imritis, ngono-ngono iku lho, sulam safinan, safinatun najah, sulamut taufik, bidayatul hidayah, kitab ngono-ngono iku. Saya masih kecil loh, saya dipangku kok. Lah itu tasbihnya beliau itu diuncalkan ke saya. Yuk karepe kira-kira yuk suruh pakai mainan. Artinya biar kulina. Wis kadung nganggepen bener ngono ae lho. Biar kulina pegang tasbih. Artinya mulai kecil itu terbiasa dengan tasbih. Itu dulu. Maka sampai sekarang pun yo sembuh lah. Ngene iki kadang jarene arek-arek gaya. Padahal ini jumlahnya 33. Nggo gampangke ben enak Pak sret dicopot. Nah, meneng-meneng ngono. Lah anak dulu memang yang dipegang tasbih. Cekelane tasbih, duwe masalah apa ae tasbih tuntas kabeh. Duwe urusan model apa cita-cita apa tasbih mentas kabeh. Punya persoalan problem kayak apa tasbih tatas kabeh. Lek jare wong tua tasbih urusane mentes kabeh. Saiki to cekelane HP. Ya hubungan pelintut-pelintutan, hubungan pacaran, hubungan macem-macem, pemane anak zaman wis Twitteran, Facebookan. Akeh model pemilu gara-gara Facebook. Apa pemilu? Pernikahan hamil dahulu. Lek jarene wong biyen LKMD lamarane keri metenge gara-gara Facebook. Wong kadang bocah saiki dikonokno aku mencintaimu sepenuh hatiku. Aku kan setia selamanya, takkan pernah mengkhianatimu. Ngono wis dikekno sak telek-teleke wis. Lho akeh perawan ilang gara-gara Twitter, gara-gara Facebook. Video call macam-macam. Nggih napa mboten? Bukti anjene. Makanya hati-hati. Sing gak melu nyangoni gak usah cerewet. Kari ngrungokke rewel meneng. Sak karepku yo ngaji sak pira-pira ya wis. Lho, kenapa? Maaf. Ancen duduk santrine Mbah Yai, duduk santrine Mbah Ustad, tapi santrine Mbah Google. Ayo toh santrine Mbah Google. Nek diomongi do ora ngandel, kon berangkat ngaji, berangkat sekolah ora gelem malah mendel, dinasihati apik gak nrimo tambah grundel, sing lanang nek karo wong tuwa wani tur ya kendel, sing wadon pakaiane ora duwe tata krama ngapret ngetokke iya udel. Ya bodine apik wong potongane kaya kin. Ora dadi santri malah dadi sun. Sing lanang ya ndak karo-karoan niku. Masak macak wis mbuh rambut disemir abang ijo kuning. Jare tiru turis. Nah turis kok ganteng wong dekne merongos. Rambutnya abang kuning ya, ndak dadi turis malah LKMD, singkatane londo kok muk ndase. Raine to merongos wireng sisan. Kuping dicenteli peleke becak. Celana jin api-api diedel-edel bedah incer dengkule. Kaos ireng tulisane narapidana Nusa Kambangan. Tulisi RIN Rin remaja intip neraka. Anak sekarang kayak gitu, MBH manusia bosan hidup. Tapi nyolongi rokoke bapaknya terus. Nah aku tuh pernah lihat ada anak muda itu rambut jajin jembauris, kaos ditulisi panitia hari kiamat. Aku gobek-gobek. Lele lah kiamat kok panitiani gitu. Lah terus bendaharane sopo aku yang
ndane sugene bendahara. Lha iku awake buk gambar tato, lengen tengen gambare tekek, lengen kiwa kadal. Kan serasi tekek karo kadal. Geger jerapah, bawahnya gajah, bawah sendiri sapi. Wis pokok kebun binatang jalan. Dodo gambare bajul, weteng gambare ula, medhep mengisor, ndase ana ngisor kuwi gela-gelo. Lah apa sampean pingin punya anak yang model kayak gitu? Woi, lek gak kepingin pesenku rungokke. Anakmu sekolah nonang pondok, ojo pondok nono sekolahan. Sekolah no pondok karo mondok no sekolahan sami nopo beda? Jelas beda. Kalau sekolah no pondok emang sekolah, tapi sekolahnya di pondok pesantren. Mulai dari MI Gus nggih mriki nggih. MI, Sanawiyah, Aliyah, SMK, pesantren Al-Fatah. Ini namanya sekolah di pondok. Ojo mondok ning sekolahan. Lah nek mondok ning sekolahan gawat. Jam pelajaran sekolah udah habis, anakmu sik mondok demek no kono karo gendakane. Makanya aku kadang kudu guyu ana istilah pondok pesantren kilat, pesantren Ramadan di sekolahan. Nah, aku iku kudu guyu, Pak. Soalnya aku biyen yo tau dibojuki ngono. Suruh ngisi pesantren kilat Ramadan di satu sekolah. Ndak usah disebutke sekolahane, pokoknya jelas ana ngisi pesantren Ramadan di sekolahan. Lah kok aku pas wayahe kudu pipis nang ngene WC. Ana gurune iki rokokan jedal jedul. Rasane ati guru bangsat iki aku. Lah piye wong anak-anak disuruh pesantren kilat Ramadan kok dekne no rokokan jedal jedul. Kayak KTP-ne Islam pisan. Ini makanya tak ulang lagi, pondok sekolah nono pondok, ojo pondok nono sekolahan. Sama dengan iki lho, gede ndase karo ndase gede. Itu sama apa beda? Beda. Kalau gede ndase itu ungkapan untuk orang sombong. Wah, gede ndase sombong. Tapi lek ndase gede, memang kepalanya yang gede. Itu alamat orang cerdas, uteke akeh. Iya, makanya sampean kalau pengen punya anak cerdas, gede no ndase anakmu. Mbok dintupke tawon apa ditutuki watu apa ya apa gitu. Sekolah nono pondok, ojo pondok nono sekolahan. Nek dadi santri anakmu aman. Coba dijawab. Padha luwene, padha durung mangane iki. Nggih Gus nggih. Urung tenan kok. Rungono. Iki bengok-bengoki demi sampean ben mantep. Sampean pernah denger mbok ora pati nyaut ngene. Tawuran antar pelajar ada apa enggak? Tawuran antar sekolah ada apa enggak? Tawuran antar mahasiswa ada apa enggak? Tawuran antar fakultas ada apa enggak? Tawuran antar santri tahu krungu sampean? Tawuran antar pondok pesantren tahu krungu sampean? Gak ono. Selamat anakmu. Wis ndak usah kaken dalil aku. Ora usah katek golek ora usah. Lah nek kiai padha kiai delok rukun. Beda pendapat biasa di antara kiai. Yang tidak biasa itu beda pendapatan. Wong kiai saiki do ora mandi dongane mergo apa? Do kepinteren gawe proposal. Kiai sobone pendopo kabupaten karo intik-intik gawa proposal. Mak kiai kok dadi santrine pejabat niku kiai koplak iku jenenge. Makanya kalau saya bikin pesantren itu Gus murni sedikit pun ndak ada bantuan pemerintah. Nek aku lho ya. Wis teko keringet teko ndi olehku ngene-ngene iki. Ngeramut santri yatim wis 250 saiki gratis apa-apane, sekolah mondok gratis, seragam gratis, beras tok sak wulan gak cukup sak ton, Pak. Akeh-akeh duwe kon ndi? Ya olehku ngene-ngene iki.
Lah sekarang mulai bangun sing alia iki mungkin rontok mampu subhat didik-didik gak apa-apa. Wis karek ngembangno sing penting dasare aku usah resik ngono nek aku. Aku ngomongi kasar Pak, tapi lek mbok angen-angen matuk. Dapat gak ngono ya gak laris kok ya. Makanya lek sampean dadekne santri, selamat anak sampean hidup di era seperti ini. Kenapa sih? Ngene lho, Bu. Bu. Lek sampean delekno pesantren, ki engko anak sampean dingkremi Bu Nyai, dingkremi Pak Yai. Cara ndok ngono lho maksude. Cek netese apik, mergo wong wedok saiki iki do ora pati iso angkrem, isone mek ngendang-ngendok tok kuwi lho. Nggih to? Apa maneh sing lanang tambah guyang-guyu. Bojone angkrem kadang-kadang sek kober neladung babon liyane kok. Loh, betul jarene. Makane sampean sekolahno ning pondok, aja pondokno ning sekolah. Ya. Nggih, sekolahno nang pondok. Iki nek mek sekedar pinter tok gampang. Mulane anak jangan hanya pinter tok. Ya kudu bener. Pinter lek ora bener uripe malah keblinger. Lane anak-anak, hoi. Pinter tok lek gak bener tambah keblinger. Saya tanya, innama ahlaka syayana ahlu. Yang merusak tatanan sembarang kalir bukan orang bodoh, tapi orang pinter yang ndak bener. Ayo, yang ngerusak negara ini orang bodoh apa orang pinter? Yang menghabiskan duit negara, koruptor itu orang bodoh apa orang pinter? Pinter tapi ndak bener, makanya keblinger. Sering saya sampaikan, sama-sama jahat, sama-sama nakal, itu mending yang bodoh daripada yang pinter. Gitu. Maling goblok karo maling pinter, bahaya maling pinter. Maling pinter itu alatnya cili, pulpen, srit, bisa metu nulis sak pirang-pirang. Apalagi sekarang zaman canggih, karek mencet, bisa nul, wakeh nulis. Mek terima bondo nutul tok. Lah maling goblok, alatnya abot wong linggis kok. Laren dugir. Ndak karo-karuan oleh-oleh paling ya sandal jepit. Peda ongkel, mentok, bebek, ayam. No, katok dibeme saut ngono iku. Maling goblok kok. Makanya jangan hanya pinter tok, tapi harus diimbangi dengan bener. Soalnya pinter kalau ndak bener malah keblinger. Nah, supaya bener pesantren ini solusinya. Iman yang pertama kali ditanamkan kepada anak-anak kita, akidah yang harus pertama kali ditanamkan kepada anak-anak kita. Ini kunci yang pertama. Biar bener, biar uripe ndak keblinger. Aku seneng ana wong ngaji nang mecawicil ngene. Mbah ngrungokno, mbah paham, mbah ora, pokoke ketok mecicil ngene aku seneng. Dene kok mulai ditakoni ngaji apa? Mbah lali. Salah satu keuntungan dan keistimewaan pondok pesantren yang tidak dimiliki oleh lembaga yang lain itu sesuatu yang namanya barokah. Ini loh anak-anak, aku tak garap anaknya dulu nggih. Namanya barokah, Pak. Gini loh. Saya tuh berpikir, siapa yang mulai kasih nama pesantren dengan bahasa Arab ma'had. Okay. Pondok pesantren di bahasa Arab kan menjadi al-ma'had. Iki lho tulisannya ning dhuwur iki lho Bu, sama nek gak ketok cowili iki lho. Al-ma'had. Nah aku teliti mulane pertama tak tawelok sik nomor 1 sing tak delok fotoku. Kok iso tepak mangap ngono. Wis gak tepak Gus.
Nomor loro terus tulisane iku la in syakartum la azidannakum. Terus sak mengisor, nah nomor telu lambange pesantren itu. Subhanallah. Hebat. Nggak usah tak terangno sampeanku ndak GR. Nah, terus al-ma'had. Siapa yang memulai bikin istilah pondok pesantren dengan bahasa Arab ma'had? Padahal pondok itu sudah bahasa Arab. Kalau sampean lihat di kamus, pondok itu bahasa Arab, arti terjemahan dalam bahasa Indonesianya adalah hotel. Pondok pesantren artinya hotel pesantren. Pondok pesantren NU artinya hotel pesantren bintang 9. Kan lambangnya bintang 9. Jadi para kiai dulu membahasa Arabkan bahasa yang sudah berbahasa Arab. Pondok itu sudah bahasa Arab, dibahasa Arabkan lagi menjadi ma'had. Ada nilai plus, ada kelebihan yang memang tidak dimiliki oleh lembaga yang lain. Kelebihan itu dari sisi rohani, dimensi spiritual. Understand? Serang ngerti ya wis mantuk-mantuk, yes ngono ya. Makanya kalau di pesantren itu komplit, anak-anak sampean nanti akan mempunyai intellectual quotient, emotional quotient, and spiritual quotient. Anggitmu nek kiai terus gak iso ngene iki. Kiai sekarang itu apa-apa kudu iso. All round. Jadi sembarang kalir kudu iso. Makanya kalau dalam istilah jari 5 itu kiai diibaratkan sebagai jempol. Pemimpin itu jari telunjuk, orang kaya itu jari yang tengah ini, yang ini pemuda, yang terakhir ini orang kecil, wong melarat. Lah ya kiai itu jempol, memang harus jempol, harus betul-betul jempol, TOP, top, mampu menyelesaikan berbagai macam problematika yang terjadi dalam komunitas masyarakat. Nek urung mateng jarene Gus, mau Gus hajar, nek urung mateng aja dadi kiai dhisik bingungno umat. Kadang ngono kiai berangkat safari berangkat ziarah Wali Songo, itu sholatnya di jamak kosor, sholat maghrib di jamak karek loro. Itu kan kiai koplak itu namanya. Wong sek karbitan kok dadi kiai gitu. Harus top betul-betul jempol. Ngono. Nah ini pemimpin itu harus seperti telunjuk. Telunjuk ini harus seperti telunjuk. Namanya orang nunjuk itu pasti kenceng Pak, ndak ada nunjuk kok bengkong. Nunjuk itu, masa ono nelunjuk kae. Maka pemimpin harus betul-betul kenceng. Namanya nunjuk kok kenceng seperti ini. Tuh, nah gitu. Ini ada bantuan untuk pesantren. Tuh pesantren, ya pesantren bener aja sampai menggok nanggone rekening. Ngono lho, ini telunjuk. Ini raskin beras untuk keluarga miskin. Ya tuh untuk keluarga miskin, aja mlebu ning gone wetenge dhewe. Itu loh, makanya Pak Lurah tolong kalau ada perangkat yang suka seperti itu, Pak Lurah harus tegas, tunjuk saja gitu. Culek manane kan gitu. Lah ya pemimpin itu memang harus kayak gini, Pak Sekcam juga harus tegas. Nah, yang ketiga, ini orang kaya ini. Orang kaya itu di tengah posisinya paling besar. Ingat, kamu itu besar sendiri. Kiri kanan kamu, samping kamu ini banyak kecil-kecil yang butuh sama kamu. Tuh lihat, pesantrennya Guse itu ono sing kamar urung rampung. Nah, itu ini orang kaya harus berbuat ini. Tuh lihat, ada santri-santri yang butuh beasiswa. Lah ini orang kaya harus berbuat. Lah sing ini pemuda-pemudi manis, makanya disebut jari manis, harus betul-betul manis. Syubanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini adalah tokoh di masa depan. Ini. Nah, yang terakhir ini wong cilik. Cita-cita ndak usah terlalu besar lah, namanya jentik. Ojo ge ngangkat meja, puklek, Bro. Wong jentik ngangkat meja, ya cuklek, Bro. Kalau kamu jentik, ndak usah besar cita-cita, urusanmu al upil irumu.
Iki ae. Resi irunge. Loh, tapi kadang-kadang ada hal-hal yang tidak bisa diselesaikan oleh 4 yang besar-besar ini, tapi jentik yang mampu menyelesaikan. Contoh, acukil watu wasilit pitiu. Ini kalau ada ayam mau bertelur ndak bisa keluar lagi sing utik-utik. Ojo sampai jempol, gawat ini, gitu loh. Gini, rungono anak-anak, salah satu di antara berkahnya, woi, ini ada satu cerita. Ada seorang wali santri datang ke kiai, masrahno anaknya untuk diajar di pesantren. Dalam bahasanya seperti ini, Pak Kiai, saya pasrah anak saya untuk dididik Pak Kiai. Cara bahasa Jawanya biasanya pasrah apa Pak? Bongkoan. Saya pesen Pak Yai, kalau anak saya ini belum jadi anak yang pinter dan bener, jangan sampai diizinkan pulang. Lah itu terus kiainya nyanggupi, oh iya ya, insya Allah dibantu doa ya Pak. Emang kiai ini kudu apian. Anak nakal ramutane angel lho, ajak-ajak kiai. Biyen gawene enak mau meneng. Ngono ku kiyaine ngomong, ya insya Allah dibantu doa ya Pak. Berarti ini terjadi perjanjian antara wali santri dengan kiai. Lah tempat perjanjiannya di pondok pesantren. Itulah kenapa pondok pesantren disebut ma'had, yang artinya mahallul ahdi, tempat perjanjian. Ada satu perjanjian antara wali santri dengan kiai, perjanjiannya nang pesantren. Nah, ono wali santri pasrah anak saya titipkan ke sini Pak Kiai, anak saya ini nakalnya 27 derajat. Tolong dibina sebelum anak saya jadi yang solih dan bener, jangan diizinkan pulang. Nah, aku ya 27 derajat kuwi nakale padha. Halo. Saweneng aku Gus ngene iki jarno. Lah ternyata subhanallah, anak ini nakalnya itu gak umumnya anak. Nakale lho gak umumnya wong. Lho nakale santri itu umumnya kan gasap dong. Tahu gasap? Ya pakai barangnya orang tanpa izin, itu namanya gasap. Umum itu. Gosop. Ada kiainya lagi ngajar, al-ghosobu minal kabair. Al-ghosobu utawi gosop, gawe barangnya wong ora izin, iku minal kabairi, setengah saking jumlahnya piro-piro dosa gede. Jadi para santri gasap iku termasuk dosa gede. Bibar ngaji kiyaine mudhun goleki sandale ilang. Nah sing juguk ya santri sing ngaji kok ngarep dhewe kuwi. Itu saya itu pernah tanya sama kiai saya, "Yai, kenapa santri itu kok gasapan?" Itu jawabnya gini, ngene ya. Gosop bagi santri itu padha karo telek cecek nyemplung ndek nggone banyu sing ana 2 kulah. Dadi najis napa mboten banyune? Ya mboten, wong telek cecek nyemplung ndek nggone banyu yang ada lebih 2 kolah. Asal gak taghayyara ahadu awsafihi min ta'min aw launin aw rihin bimunaddisin tahdutsu fi. Lah gak ngerti to? Ngono diarani goblok karepe emoh. Ndak apa-apa, gitu loh. Asal tidak merubah bau, gak merubah warna, gak merubah rasa, ndak masalah. Makanya yo gak mate apa-apa gasap iku. Lho pokok telek ceceke aja nganti sak karung. Nek telek ceceke sak karung yo najis, gasap kok bendino. Ini santri ternyata nuwakale minta ampun. Bukan hanya gasap sukanya, punya hobi yang antik, unik dan menarik. Dia punya hobi, mohon maaf, ngintip santri putri yang lagi mandi. Plus koleksi BH. Jadi sambil ngintip itu bawa getek itu. Geteknya untuk getek BH. Jadi ada santri mandi di BH-nya diambil srit, kolektor BH. Wadifah ini rutin istiqomah sampai mbuh oleh BH piro ae. Satu ketika sedang melakukan aktivitas itu,
konangan sama pengurus keamanan pesantren. Ditangkep. Begitu ketangkep sama keamanan di sidang, keputusan sidang keamanan, santri ini dikeluarkan dari pesantren. Kenapa? Karena nakal ini sudah keterlaluan, ini sudah termasuk nakal fid dini wad dunya wal akhirah. Lah nek nakale santri lirik-lirikane prosoku ya wis umum to. Lah nek kuwi nakale kok terus-terusan digeret-geret ngono kuwi. Lah mbok dikeloi ngono apa piye kok ganggu wong ngaji ae. Dikeloi, Bu. Lah ngono. Halo. Hai. Halo, hai. Nah, ini udah kelewatan, akhirnya dikeluarkan dari pesantren. Mergo nakale wis termasuk fidini wad dunya. Anek nakalnya santri lirik-lirikan rumangsaku ya wis umum. Santri laki kalau lihat santri putri yang cantik ngelerek. Demikian pula santri putri kalau lihat santri laki yang ganteng ngelerek wis umum. Katanya santri-santri yang muda-muda itu kalau ngelirik pakai main mata. Itu yang dikedipin mata sebelah kanan ting. Itu artinya I love you. Ting. Itu yang kedip yang kanan ting. Itu I love you. Kalau yang kedip yang sebelah kiri teng. Nah, itu artinya I want to kiss you. Nah, apa-apa ibumu ora ngerti. Jadi kalau teng yang kanan I love you. Kalau ting yang kiri I want to kiss you. Nah, kalau kedip dua-duanya I kelilipen you. Ini santri nakalnya luar biasa. Begitu dikeluarkan oleh pihak keamanan pesantren, disowankan nama kiainya, dilaporno, "Yai, kenapa? Ini ada santri yang nakalnya super. Punya kebiasaan unik. Apa? Ngintip santri putri yang mandi sambil nyuri BH. Ini udah dapat BH sekitar 27. Di sidang sama pengurus pondok keamanan, keputusan pengurus pondok keamanan, ini santri yang nakal dikeluarkan, Yai. Akhirnya Yai bilang apa? Ngene ya. Lek santri iki nakal, awakmu ora usah laporan aku. Ancen mulai awal di pondokno nang kene iki mergo nakal. Lek santri iki nakal ndak usah laporan. Digawa mrene karo wong tuane mergo arek iki nakal. Lah nek arek iki wis pinter, bener, soli, laporanno kae tak kongkone mulih. Tapi ya piye maneh ya. Wis kadung keputusan keamanan, ini santri nakal harus dikeluarkan. Yo tak hargai keputusannya pengurus. Tapi terus akadku sama orang tuane gimana jare kiai ini? Aku nang wong tuane wis kadung janji, kapan santri iki urung pinter, urung bener, urung solih, ndak boleh diizinkan pulang. Terus aku punya janji sama orang tua, lah lambeku ki regane larang wong janjine kiai. Beda karo janjine DPR kae. Ora usah guyang-guyu. Nek arep kampanye saudara-saudara. Kalau saya nanti terpilih saudara-saudara, ini semua jalan akan diaspal semua saudara-saudara. Pesantren ini akan ditingkat saudara-saudara. Waya kampanye, begitu wis dadi lali. Makanya Gus ojo seneng undang DPR sampean. Kowe golek ikhlas lillahi taala, rezekine Allah sogeh. Gak barokahi ngono iku. Apa maneh sama dadi jurkam konangan aku tak getak temen. Ndak usah, wis telateni mawon ngajar santri-santri ngeten iki. Akeh-akeh nek wis dadi lali. Maka sering saya sindir, pilkada itu hanya beda tipis dengan PLKB. Kalau pilkada ku nek dadi lali, nek PLKB nek lali dadi. Kan beda tipis tuh. Kalau pilkada nek dadi lali, nek PLKB nek lali. Kiainya itu bilang begitu. Kalau santri ini masih nakal, ndak usah dilaporkan ke aku.
Emang akadnya orang tua santri ini dipondokkan ke sini karena nakal. Sebelum pinter bener ndak boleh diizinkan pulang. Tapi berhubung sama pengurus keamanan pondok sudah dikeluarkan, oke, tak hargai keputusan pengurus keamanan. Dikeluarkan teko pesantren, yo ditokno gak apa-apa, tak gawekne kamar nomahku. Dipindah kamar di dalamnya kiai. Santri nakal tambah munggah pangkate dadi Gus swasta. Nah nek putrane kiai asli Gus negeri. Niki santri mlebu daleme kiai kan dadi Gus swasta. Mundak kan pangkate. Pendidikane kiai nang santri nakal ini luar biasa. Le, hukumanmu rungokno. Kapan wayah jamaah subuh, awakmu bagian gelar sajadah. Setiap jamaah sholat subuh, kamu yang bagian beber sajadah. Kapan wayah ngaji, kamu yang bertugas membawakan kitabku. Ngajinya sampai mana harus kamu tengeri, harus kamu titeni. Jadi setiap hari sibuk menengeri dan meniteni pelajarannya sampai di mana. Nah, pendidikan ini berhasil. Ya terpaksa setiap subuh dia tugas beber sajadahnya kiainya. Pasti bangun setiap subuh. Arep ra bangun piye wong sing ngutus kiyaine. Angger subuh tukang gelarno sajadah. Setiap ngaji dia ditugasi untuk membawakan kitabnya kiai. Ngajinya sampai mana harus dikasih tanda. Ya kan terpaksa tiap malam ya mutolaah buka-buka tekan di ngajine di ini. Pelajaran dan pendidikan seperti ini berhasil. Subhanallah. Ini pelajaran bagi para ustadz, para kiai yang telaten kalau punya santri nakal. Engko yo dhek biyen ora nakal ae. Sing saiki rata-rata dadi Gus, ustadz, kiai iki biyen mbethik-mbethike ya ora karuan. Termasuk sing ngomong dhewe iki. Santri pondok ini ra mbethik ora patek iso dadi kiai tak kandhani sampean. Makanya dua santri mbethik tambah alhamdulillah, itu calon generasi penerus itu. Tapi yo kiai ini kudu iso ngemong, kudu iso mbina. Seperti ini tadi, pendidikan kiai yang seperti ini tadi berhasil. Santri yang betik nakal itu berubah drastis menjadi santri yang bagus soleh. Pulang bikin pesantren, santrinya jadi puluhan ribu. Jadi kiai besar, pondoknya besar, santrinya puluhan ribu, bi barokatil nyolong BH. Makanya santri-santri laki itu kalau kepingin jadi kiai besar, mulai sesuk koleksi BH ya. Konangan gusnya dikemplang. Ini artinya ada sesuatu yang namanya barokah. Barokah itu ya barokah. Apa ya barokah itu? Yo barokah. Penting dalam kehidupan kita. Orang sekarang kadang kalau dibilangin barokah itu bantah. Kabeh kiai lek ngaji ayo ngono. Sithik-sithik lak barokah. Angger ngaji barokah. Sing diterangke lak barokah, barokah. Apa wareg mangan barokah apa piye? Kita tuh sering seperti itu, padahal barokah itu unsur penting dalam hidup kita. Ada dua orang ibu, kerjaannya sama, gajinya sama, lahan karetnya sama, tapi kehidupan keluarganya beda. Yang satu barokah, yang satu ndak. Belum? Ya wes gak apa-apa. Imbuh ngono ta? Ada imbuh. Jadi gak dagangan tok ya sing ana imbuhe. Ngaji bareng njaluk imbuh. Ya wes tak imbuhi rungono. Kerjaane padha, gajine padha, lahan karete padha, tapi kehidupan rumah tangga dan keluarganya isok beda. Yang satu barokah, yang satu ndak. Siji isok bangun rumah, isok tuku kendaraan, wah isok nyentel iki. Anake yo nurut, solihah, istrine yo bekti, nurut, rumah tanggane tentrem. Itu namanya barokah. Sing siji, angger mari panen utang, gali lubang tutup lubang. Omah ya ono yane ra duwe, dadi kontraktor abadi ngontrak ae. Anak bau beling-beling, bojo digondol wong. Sama-sama kuliah, sama-sama dadi sarjana, tapi dadine seje. Titelnya sama, gelarnya sama, sarjana. Tapi yang satu barokah, yang satu ndak. Yang satu bisa jadi sekcam. Sekcamnya yang ini apa yang ini? Oh yang ini.
Iso dadi sekcam. Sijine penggaweane brondoli sawit karo tukang sadap, padahal podo sarjanae. Itu satunya barokah, satunya ndak. Sama-sama mondok di pesantren. Waktunya mungkin sama 12 tahun, 13 tahun, tapi begitu pulang ke masyarakat beda. Siji dibutuhke masyarakat, dikanggukke masyarakat. Ono acara apa diceluk, masyarakat butuh emang. Sijine blas ndak direken, masyarakat ndak doyan. Tonggoe syukuran selamatan iki lho gak diundang. Lho iya, sama-sama bisa ceramah, sama-sama bisa pidato. Beda. Loh, sampean bisa menirukan ceramah saya, toh ya banyak kok sekarang yang meniru gaya saya, meniru metode saya, ceramah saya bisa ditiru. Sama napalno, sama tiru iso Pak. Ceramahnya bisa ditiru, yang nggak bisa ditiru itu payune bro. Loh, masalahnya kalau sampean udah bisa menirukan ceramah saya, ono sing ngundang sampean pora. Kalaupun ono paling tiru Anwar Zahid. Ini namanya satu barokah, satu ndak. Paham? Maka jangan sepelekan barokah. Saya pesen anak sampean sekolah dimanapun, please, monggo, tapi wajib ngerasake pendidikan pesantren, meskipun sebentar. Jangan sampai tidak pernah di pesantren, meskipun sebentar. Pesantren, pondok, senajan 15 tahun. 15 kok tahun toh Pak? Masa ape di pondokno 15 dina. Lha iku jenenge mondok no sekolahan. Ora sekolah no pondok mau kok ya. Minimal nanti dapat barokah. Ini keuntungan dan keistimewaan pesantren yang tidak dimiliki oleh lembaga-lembaga yang lain. Makanya kiai itu beda dengan sarjana. Lulusan pesantren dalam menjalani kehidupan keberagamaan beda dengan orang-orang pinter yang bukan lulusan pesantren. Makanya aku ora patek setuju Gus. Lek ana kiai ana titele aku ora patek setuju. Ora patek setuju. Lho temen ora patek setuju. Misale yo Guse iki lho misale. Guse nang dikeki titel. Sapa Kiai Haji sapa? Hajar Sayuti SPD. Aku gak setuju blas. Ya mau singkatane sibuk polahe dhewe. Apa maneh ST sarjana tengi. Wis KH titik, ora usah kaken titel. Gus Dur lho ndak usah titel apa-apa ya muk KH tok lho dadi kiai internasional. Saiki kadang mek geden-gedenan titel. Sekarang ini yang penting bukan ijazah, Bu. Ijazah juga penting, tapi ada yang jauh lebih penting dari sekedar ijazah adalah keahlian. Skill. Maka anak sampean harus dibekali dengan keahlian. Wis sempurna pesantren sini ada SMK, yang ini jurusan-jurusan keahlian. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ulang, ijazah itu penting, tapi ada yang jauh lebih penting daripada sekedar ijazah. Apa? Keahlian. Maka anak-anak kalau bisa ilmu apa saja dipelajari. Ilmu apa saja dipelajari. Hidupmu akan mudah, dunia akhiratnya gampang. Wong ilmu kok iso gawe tahu tek tok. Cuman bisanya ilmu tahu tek, macet, nyenyek tahune. Nek ilmu kok mek brondoli sawit ta. Macet, ya krokoti ngono brondole. Kalau bisa semua orang itu kalau punya keahlian, golek duit ya gampang, Bro. Urusan apa-apa gampang. Kiai punya keahlian, ahli pidato, ahli ceramah. Golek duit ya gampang. Nyetak terus. Makanya saya itu punya cetakan duit yang aman dari larangan pemerintah, gak kira ditangkap polisi. Cetakan yang nang isor irung iki. Assalamualaikum gelodak. Hadirin hadirat gelodak. Ini aman Kertora Harjo, tentrem, aman ini cetakan.
Muslimin muslimat glodak. Maca Quran iku lho nek punya keahlian, qori iku nang suarane enak, lagune enak, gayahe enak, qiraahe enak. Ya lewaris. Nang qori nang ngejer-ngejer suarane sak sarung-sarunge melok ngejer pisan. Lah sapa sing arep ngundang? Lagi qori ngejer sarunge. Auzubillahi ngejer. Ya tukang sone dibisiki wong, sonmu patenono. Lapo, pumpung durung bledos. Qori ngejer-ngejer. Tukang ini kapan garapane api, kalendere ya padha karo kiai, baunderan kabeh, keahlian. Makanya Saman harus ngerti, anak Saman itu keahliannya di bidang apa. Kalau kepingin anaknya sukses, anak Saman itu keahliannya di bidang apa, bakatnya di bidang apa. Halo, hai, halo. Ah, iya saya urip. Ibu, tasik urip, tasik. Bapak tasik urip. Gadane jenengan kita sik urip. Nah ngene. Ibarat gini, anak itu beda-beda loh. Telur ayam sak petarangan, tunggal jago, tunggal babon. Ini begitu netes lak beda-beda. Ana sing bloro, ana sing ireng, ana sing putih. Nggih napa nggih? Maka saudara kandung, tunggal bapak, tunggal ibu ini karakternya beda, bakatnya beda-beda. Ibarat ono ikan, ada kuda, ada burung, ini bakatnya beda-beda. Nek iwak, ajarono nglangi, aja diulangi miber. Iwak diulangi mabur ya ndak iso. Ini bidangnya nglangi, ajari dia untuk berenang. Ibaratnya kuda, ini bidangnya berlari, bakatnya lari, ajari dia lari. Ibarat burung, ajari dia terbang. Ojo kok manuk diulangi nglangi. Paham? Maka kalau orang kuno, orang Jawa kuno dulu punya anak usia 7 bulan, wayahe modon lemah, dikurungi Pak. Dikurungi terus ndek jero dikai dolenan, dikasih mainan macam-macam ya, tembak-tembakan, ada jarum, ada palu, ono lenggis, ono tembak pistol, ono wis macam-macam. Sapu, cetok, macam-macam itu. Lah nanti anak itu yang dipilih mainan yang mana. Loh ini yang dipegang kok pistol ae. Wah ini bakatnya tentara kalau ndak polisi. Sekolah noneng bidang perpistolan. Lah anak sing dicekel kok jarum, dom, iki sekolah nonang perdondoman. Ini nanti konveksi ini kalau ndak begitu punya pabrik tekstil. Gitu. Yang dipegang kok palu. Sekolahkan di bidang perpaluan. Ini tukang ini kalau nggak pemborong arsitek gitu. Sing dicekel kok lenggis, gawat iki maling iki. Perlu direm. Loh kan orang tua dulu seperti itu. Ketahui dulu, selidiki, cermati bakatnya anakmu di bidang apa. Ojo syukur sekolah. Ndak harus tuh pene bapaknya tentara, anak harus jadi tentara. Jangan dipaksakan. Wah anaknya nyekel pistol ngejer kok dadi tentara. Paham nggih? Wes jam 11. Kurang? Ngundang dhewe. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada ceramah saya kurang panjang, bolehlah mengundang lagi. Tinggi terbang burung kenari, bulunya indah berwarna-warni. Awak senang datang kemari, orangnya ramah dan baik hati. Lagi berkemah, hujannya lebat. Ya basaku ya bong kemah hujannya lebat. Karena hujan jalanan basah. Santri Al-Fatah memanglah hebat, berilmu, beriman, berakhlak karimah. Wes angel ngene iki ngarang ngene iki. Makanya ini termasuk namanya lagi keahlian. Gitu loh, yang dibutuhkan itu keahlian. Sama-sama tukang cubles itu Pak, keahliannya beda, bayarannya beda. Bandingkan yang satu dokter, kan tukang cubles loh. Satu tukang ngebor sumur. Itu kan sama-sama tukang cubles. Kalau dokter ya cublesnya kecil, ringan, wenteng. Nggone adem, resik, ber-AC.
Sing dicubles barang empuk dan menyenangkan. Albokong. Sekali coblos terus 100.000 tanpa ditawar. Tumon sampean ono dokter mari nyontek blus takoni, pinten Pak Dokter? 100.000. Mboten asal kirang to, Pak. Kurang dikit apa? Ndak ada nawar, sak mbletate lo dibayar wong. Lah iki nek sak cublesan 100.000 nek 10 kali gak ya sak juta. Nek 100 kali gak ya 10 juta. Sak jam lho 10 juta. Tukang cubles satunya, tukang ngebor sumur. Cublese gawedi lho. Gawanane wabot berotong-berotong gak karuan, kekot-kekot. Nggone panas, ora ber-AC tapi AB, angin berobos. Sing dicubles barang atos. Ngatik nyublesnya nggak cuma sekali 2 kali, 100 coblosan kadang belum keluar airnya, belum ngongkeknya. Gaji bersih sehari paling piro? 100.000.